Ekuseta boy. Lo mntana unotyatyambo lo mntu uyamfuna. Uzobe lana kusasa. Lo mntana uzobe lapha. Eh, ya boy, wena into endifuna uyenze, ndifuna ufike ingathi uzobhekana. Bese lo mntwana uyangena. Hayi mfethu, ngeke mfethu. Usho mfethu uzobe ehleli yedwa nawe uzobe ungekho. Yho, hey, lo mjita lo. Kungekho mntu ahlala la endlini. Uzomshiya nje la endlini, wena bese uyafika uzoba nguwe nje naye kuphela. Yimi wena mfethu ufuna ndifike la kuni wena ungekho. Kukhona unontyatyambo kuphela. Ndifuna lo mntwana boy ungene. Kudala wathi uyamfuna, ufuna ungene. Ndifike ndithini? Andihamba ndifike ndithini yangu ingxaki. Hayi boy, relaxa, relaxa. Yabona? Khululeka, ndizokuxelela yonke into ofuneka ungene ngayo, iskill ofuneka ungene ngaso. Ndiyakwazi wena uyabhayiza lo, wena uyabhayiza wena. Nakanjani ndizobe ndilapha ke boy, ndizobe ndilapha, ndizobe ndilapha boy. Uzandixelela uba ndithini? Hayi, ntwana yam, ntwana yam, ndizobe ndilapha boy, ndizobe ndizoma kanjani, ndizofika. Yeyi lo mntana untyatyambo lo. Hayi ngikadabule boy. Hayi ndiyazi wena boy, uzondixelela into engilayo nona boy, ndizofika. Ufike wena uthethe le nto ezobe ndikuxelele yona kuphela. Akho nto itheni, akho nto isokolisayo la. Molo sisi. Uyaphila bhuti, njani? Hayi ndiyaphila nam. Eyi, hayi, yabo into yamashethi la. La mfezi sibuka ngaphandle nje. Hayibo bhuti, njengoba wena uvuka nje ekuseni uzondiqhayisela ngesifuba sakho ke ngoku, mna ndingena apha esifubeni sakho. Hayi wena sisi, hayi bathiwa ndiyakuqhayisela wena sisi. Bengakuqhayiseli. Okay. Khona into ebendifuna ukuxela yona la wena sisi. Kukuba eyi andazi uba ndingayibeka kanjani le nto. Yabona ndingayibeka kanjani. Jonga wena sisi wam, ndiyakuthanda. Wena uthanda mna? Yho, qala uyiva ke le. Hayibo, kanti ikhona ingxaki ekuthandeni wena? Ngeke ulunge bhuti apha kum, uqhela ubadlala. Mna ndingunontyatyambo kayi-one mna. Uyandifaka noba uyandikhipha? Hayibo bhuti, ndikufaka ndikukhupha phi ngoku? Yintoni ondibuza yona? Khange athi wena uzondibuza, uthe ndim umntu ozokubuza, hayi wena. Kanti ngubani ukuxelela izinto kanti? Ungathini ke? Uthi abantu bonke abasekho la emhlabeni kusele mna nawe, ungathini? Uthi le nto undibuza yona ayikho, ngeke yenzeke. Yho, akhangathi wena uzophendula kanje, wena akufanelanga uphendule kanje notyatyambo. Yinto kanti ingxaki yakho yintoni? Ngubani ukuxela izinto? Ungathini emhlabeni kusele mna nawe? And kukho ingonyama ifithi sisigantsontso sengonyama, and njengoba emhlabeni kusele mna nawe ndim isigantsontso, nam ndifithise isigantsontso njengoba nawe uzibonela. Nawe uyazibonela uba ndisisigantsontso and ndine-machine gun, and wena ukuze uphele kufuneka ubalekele kum. Ungathini? Nyhani, ucinga ingenzeka wena nto? Ucinga ingenzeka wena le nto uyithethayo ngowe? Ucinga ingenzeka? Soze yenzeke. Suziqhatha la wena, suziqhatha. Uzawutsha nontyatyambo, uzawutsha. Yabona le nto uyenzayo, uzawutsha mntanandini. Wena awuzulibona izulu.